Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añárar Arkainna Rohingya báin bekkúnore salam. Añí eggúa modiror torfóttu aiccí, modir gúa óilde dhattahánár modir, Faihámma mazé, dhattahánagan nam óilde Tabbel Mamlaka. Toi énnanor Tabbel Mamlakar mazé hás gorí Borma óinolla giye ókkol, ard ókkol lamaiyé elacor. Toi elacor mazé hondila age accíl dé, hámilor feçor mazé fua telfusún ósson, 40 riyal, iya gorí diyé 30 riyal, age asnan dator accíl dé, age 50 riyal, iya gorí diyé 30 riyal. Toi ar giya fura jisim kecfiya gorón, oinno dhattahánar mazé 1550 riyal, eçé óilde 299 riyal. Lekin kecfiya ar eggúa asé, bar kul óilde 1150 riyal, dhattahána yiánot óilde 199 riyal. Ar eggúa asé kecfiya, kecfiya tinnúa. Kecfiya tinnúar mazé eggúa óilde 200, yani 299, eggúa óilde 199. Zennúa bar kule 630 riyal goré, íba itará goré dé 99 riyal. Iín hás gorí Borma óinolla ard lamaiyé dé. Toi guñça jisimor kecfiya íba. Toi age ulada loito dé, mal kecfiya bekkúne ulada ekkuare hálas fán loito dé hodún, 1505 riyal. Behón kecfiya, mal kecfiya ulada kamil hálas óibo dé 1000 riyalor bútore. Yáttu bicí noloibó. Dhattahánagan nam óilde Tabbel Mamlaka. Dhattahánagan óilde bitrul muhattid, Faiha, mantaka Faiha asé dé, énnanor mazé bitrul muhattid Idrisor dhake. Yían mazé ekkán mahkama asé. Zodi rasta nosinile Khattus Seriyattu aboicco. Awwal gedim fondukkun tirintar ziyán asé, fondukkun tirintar yádda kaliya mil lomottor dhattahána yían duróttu táire dahá zaibó. Toi duróttu dahá zaile toi dhattahánagan. Toi eçé añí tuáñrare areggúa lombor dira, lombor ibá óilde giyar háis goríba dé tuáñra. Dhattahánare yián dikkán súra, añí ódode WhatsApp or mazé súra yián diyum. Súra yiánor mazé eggúa lombor asé. Lombor ótiya 0527223250. Lombor ibá óilde háis goríba dé. Wokto. Yennano cékuwa nile dé taakhár goré hoiré. Lekin taakhár nofán, agottú loti háis gorí diba, yani añí hotukkúnot aile sira faiyum dé yián. Toi zodi honíkkattú cékuwa diya foredde óile dhattahánar babode nafs, ibár mazé WhatsApp asé, lombor ibát WhatsApp ibár mazé lekíyere diba, ar noóile añár WhatsApp or mazé tuáñra lekíyere diba, añí ódode modirore lozaire daháiyum. Toi daháire zattú zeén cékuwa asé, yían loi modiror hañsé lozai, ódode tuáñra cékuwa yían di fariba. Toi báiyain bekkúne buzí faijjó buli acá gorír, añí uggúa modiror hátire aiccí, one tará ódode yían fottí báiyain de, fottí guruf bátor mazé nacor goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.